Nyob zoo, nyob zoo tag nrho txhua leej txhua tus, nyob zoo tag nrho sawv daws na. Peb tuaj ntsuas ib qho chaw qhov no. Qhov no yog muaj ib tug ntxhais, nws cov hauj lwm mas yog ua cov tsau tes. Peb tuaj ntsuas seb hauv nws hoob ua hauj lwm ntawd nws puas muaj cov kab mob los tshwm sim hauv nruab av los. Peb mus tom hoob tus ntxhais ua hauj lwm no. Ntawm no ces hoob no mas yog hoob sawv daws tuaj tos qhov no. Ces hoob no, yog hoob no hoob peb los xyuas, kuv los tuaj xyuas, kuv los tuaj kho. Hoob no yog tus ntxhais nws ua cov tsau tes thiab cov ntiv tes nkaus xwb. Mas kuv los saib seb cov kab mob nyob qhov twg, cov kab mob no mas cov kab a mas pib kiag ntawm hoob sawv daws tuaj tos qhov no na. Ib tsob yog qhov no, yog los li no lawm mas yog txoj kab los li no nws tas li no na. Nws tas li no es kuv sib los tshuam nws, peb mus tom ntej ho. Ib kab nyob qhov no, peb muab tus me me no tso no ho yog ib kab nyob ntawm tus xa pas no, ib kab ces kuv muab tso ntawm lub tshooj no kiag peb thiaj paub. Ces peb ho nkag tom hoob, nws hoob tod. Ib kab nyob kiag ntawm qhov no, nyob kiag ntawm lub tub no. Ok, ces tom no ne puas muaj lawm no? Ib kab ces nyob kiag ntawm lub kaum tub no thiab. Ces tom no ces nco ntsoov zoo thiab mas peb tsis xav lawm. Tam sim no peb los nrhiav cov kab tas tom no, seb mus tas li cas na. Xib ib kab no, ib kab no, ib kab los no puag tod lawm, muaj hoob tom no na, nws dav zog. Hoob ntawm phab ntsa los ho. Ok, nyob kiag no, nws nyob lub no, no. Lub tsev no ua zoo kawg yom. Ib tug ces los kiag no, ib tug ces los qhov no, ces los tas no na. Tam sim no kuv coj ntsuas tas lawm mas muaj ib tsob los lawm, lub tshooj no mus tod, ib tsob ho los lawm, tus me nyuam ntoo me me no los puag tod lawm. Ces tom no ces ib tsob kiag lub tsev kaum ntawd los li no puag tod, ces ib tsob ho nyob puag tom lub tsev kaum tom lub tshooj zaum ntawd mus li no thiab. Ces cov tav no na ces ib tsob los kiag ntawm lub phab ntsa no los, ib tsob ces ho los kiag lub phab ntsa no los rau tod thiab. Mas tsim no mas paub meej ces nyob qhov twg lawm mas paub meej lawm mas los muab nws tshem tag, muab nws tshem tag ces hauv lub tsev no nws thiaj li huv si, nws thiaj li ntsiag to es cov ntoo hauj lwm hauv no, cov kab mob ntawd tsis kam nphav rau lawv. Coj ntawm lub tshooj no los, kuv los muab nws, es muab nws tshem mus rau pov tseg rau nraum zoov lawm mas yuav tsum kab no tas lawm ces peb tshem nws kab lawm tus me nyuam ntoo me me no. Ok, kab ntawm no. Ces kab ntawm no. Ces kab ntawm qhov phab ntsa no. Ces kab los lub phab ntsa no. Ua lam tsim no na, ces cov kab mob no kuv muab tshem tag lawm es muab pov nraum zoov tas lawm na, pov deb deb ntawm lub vaj lub tsev lawm mas hauv no mas, hoob no, hoob no, hoob no mas yeej huv si tsis muaj dab tsi lawm mas peb ntsuas thiab kom zoo. Thaum tas na, ntawm lub tshooj, ntawm lub tog, lub dub no muaj ib kab tas no, peb ntsuas seb nws puas muaj lawm. Nws tsis muaj lawm. Ntawm tsob nyuam ntoo me no muaj ib tsob, muaj ib kab no thiab, ploj lawm, nws tsis muaj lawm. Ces peb ntsuas tom no ho, ntawm lub tsev kaum no, nws muaj ib kab thiab, ces qhov no ntsiag to lawm, nws tsis muaj lawm. Nws ntsiag to mas kuv cov pas no nws tsis nti lawm, nws sawv ntseg no lawm xwb. Thaum tas mas nws lub tsev kaum no nws muaj ib kab tas no thiab. ploj lawm ne, tsis muaj lawm, ntsiag to lawm. Kab ntawm lub phab ntsa thiab puas nyob lawm? Ntsiag to lawm thiab. Kab ho los ntawm lub phab ntsa los li no los puag tod, nws ntsiag to lawm thiab, nws tsis muaj lawm. Cov kab mob ces muab tshem tas lawm. Tsis yog cov kab mob thiab, tsuas nyob hauv duab av no cov kab tias av tu, av qoog, dej ntws los dej tauv, cov no kuv twb saib tas lawm, nws tsis muaj li, nws tsuas muaj cov kab mob, cov kab av mas xwb, cov muab tshem tas lawm ces lub tsev cov huv si, lub tsev tus yees li no xwb. Txog hnub no nam sib ntsib dua, noj qab nyob zoo os.